HP dicas panas doang. Masuk mah kagak. Ngapa ini ya? Atuh HP dicas bae. Oh, jemur no di genteng. Set. Emang orang ginang. Ini ngapa sih begini? Coba lihat. Iya nih. Ngapa? Tungguin dulu nanti ya. Mana? Ini doang mah. Ya dah. Lah, lu ngapain bawa-bawa baskom? Katanya HP lu panas. Iya. Sini. Ah, iya. Mau diapain? Kompres biar adem. What, si Jawa sih. Kalau mau sama Clara. Jangan langsung ya.